Rwy'n dy garu di mor fawr â'r byd, gan David Van Buren a Tim Warrens. Rwy'n dy garu di mor ddwfn ar môr. Rwy'n dy garu di mor llachar ar haul. Rwy'n dy garu di ac rwy'n gwybod dy fod ti'n fy ngharu i. Rwy'n dy garu di mor las ar awyr. Rwy'n dy garu di mor hir ar dydd. Rwy'n dy garu di mor uchel â chopa'r mynydd. Rwy'n dy garu di ym mhob ffordd. Rwy'n dy garu di mor gryf ar gwynt. Rwy'n dy garu di mor bell ar seren. Rwy'n dy garu di. A mai ti o'i ti.